Cewek den sabana kamik. Cocok bana jo den nan gagahnyo di lua ka sehat ko. Pucuak dicinto, tibonyo. Pastilah rindu bana jo den ko. Nah, Boy, mulai kini kito putuih lah, yo. Putuih? Ko pasti prank ko. Cando di konten-konten nan sadang viral tu kan. Endingnyo beko udah ada surprise, iyo kan? Ko serius mah dah. Serius? Masalahnyo apo, Put? Kan patang baru kito jadian, kini lah mintak putuih se. Uda pipis sambarangan se, baserakan sapanjang jalan. Tampak dek ayah Put katiko ayah pulang subuah dari masajik, Uda buek malu se. Fitnah tu, Put. Mungkin laki-laki lain nan bakarajo. Uda kanai tuduah se. Apo nan fitnah? Di ujuang pipis Uda tu ado tulisan TTD Da Boy. Ang buek masalah se mah tungau.